Xyoo no yog xyoo 2018, nim no lub 9 hlis ntuj zwj thaj uas 20 na, hais rau nej paub, peb Hmoob txhua leej txhua tus thoob plaws daim luag puas thiab daim npoo av, peb yuav tsum paub txog tias lub ntiaj teb no luag txhua txhua haiv neeg vam meej los lawm pes tsawg caum txhiab tiam neeg lawm. Luag noj daim av tsuag thiab av qias neeg tob lawm, peb tawm ntsis ntoo rau hauv daim av. Yog tej lub teb chaws loj thiab teb chaws neeg coob los ntawm luag haiv neeg, zaum no lub ntuj thiab nim no daim av no yuav pauv ntxeev tag nrho, vim yog Yawm Saub yog tus tsim lub ntuj lub ntiaj teb. Nim no txiv huab tais ntuj thiab Ntxwg Nyoog nkawd yog ob tug phooj ywg ntawm uas Yawm Saub. Zaum no Yawm Saub yuav kom txiv huab tais ntuj los kho lub ntiaj teb thiab daim npoo av, tus dej hiav txwv thiab dej huab dej cua saum no kom tag, thiab yuav hloov lub hnub lub hli tag nrho txhua yam na, yuav hloov kom tshiab, tsw qab, txias laj ntxiag kom kaj siab huv si rau tsiaj thiab neeg tom ntej lub keeb tsis tau hnov tsis tau pom. Hais rau nej tsis yog hais ua si, tam sim no peb ntiaj teb no tsis paub na, peb pom nws lub qhov muag peb hais tias zoo zoo. Raws li kuv tus kheej kuv tseem yuav khi txoj sia tos lub keeb tom hauv ntej na, hais rau nej paub. Kuv tsis paub hais tias kuv puas yuav dim tsis dim, tab sis kuv tau txais Yawm Saub thiab txiv huab tais ntuj nkawd ib co lus los hais rau nej, kom nco ntsoov yog leej twg paub meej meej tus ntawd thiaj dim txoj sia na. Hais rau nej paub, peb Hmoob txhua leej txhua tus thaum ntiaj teb tus yees li no peb yeej tsis nco txog lub neej thiab peb tsis ntshaw txoj sia na. Thaum daim av qeeg ntuj tsaus nti ib tog cua daj cua dub xob laim plawv plias, hnub ntawd peb ntshai tuag, peb yuav hlawv xyab hlawv ntawv, peb yuav tsa ntaj tes thov lub ntuj thiab daim av. Thaum ntawd lub ntuj yuav tsis zam rau yus na. Zoo nkaus nej cov khoom vaj khoom tsev sw, luag yuav muab cheb kom tag pov tseg na, leej twg nyob txuam rau hauv yuav tau cheb tag nrho. Vim tias lub ntuj lub ntiaj teb no tsim tau neeg luag tsis nco kua xim txoj sia no na. Tsiaj txhu los yuav nrog mus tag, tab sis luag tshwj tus zoo tus zoo nyob ntiaj teb. Hais rau nej paub, lub keeb tom ntej no yuav txawv hloov tag nrho txhua yam tsis tau hnov tsis tau pom dua. Kom hais rau Hmoob paub txhua leej txhua tus yuav tsum cia siab lub keeb tshiab na, es kom txhob rawm maj tuag thiab txhob rawm maj chim hais tias yuav tsis muaj teb chaws na. Yuav tsum pom ib zaug xwb xwb, vim tias tsis yog yuav txhua leej txhua tus tseem pom na. Txog thaum lub sij hawm ntawd tus ntawd thiaj paub tseeb hais tias kuv tau pom lub keeb tshiab. Tam sim no peb tsis txhob tawm zoo siab thiab cia siab tau na, peb tseem muaj qhov npaj siab tseg xwb. Txoj sia leej twg yeej tsis paub tom ntej na, hais rau nej txoj hmoo leej twg yuav tsis pom na. Yuav tsum xav zoo zoo, ua neeg kom coj ncaj ncaj coj tus tus thiaj li tshwj xeeb tau koj lub cev ntaj ntsug thiaj pom nim no lub keeb tshiab tus vaj Hmoob na. Tus vaj Hmoob nws tsuj ib taw hauv av mas txaus ib tug txiv neej mus pw hauv na, tus hneev taw na nqis saum ntuj los tus vaj Hmoob no yuav los hlub tag nrho neeg thiab dab thiab tsiaj txhu thiab mab sua thiab Hmoob tag nrho txhua leej txhua tus hauv ntiaj teb dej huab cua nag niam nroj tsuag qoob loo yuav hlub tag nrho, tag nrho lub ntuj ntsuab no ti nkaus daim npoo av dej hiav txwv sab qab thu hauv cov tsiaj nruab nrag hauv tag nrho. Hais no nej paub na, nej zoo siab tos, txhob rawm maj quav quav na, yuav tsum khi txoj sia tos lub keeb tshiab na, tsis yog yooj yooj yim ib ob hnub tseem pom na. Thaum pom lawm thaum no xav xav tuag tsis tau tuag na, ho lub sij hawm no txhob rawm cia siab os, leej twg yeej tsis dhau txoj kev tuag na. Hais rau nej paub os, nyias tshwj xeeb nyias txoj sia, nyias khi nyias txoj hmoo kom tos tswv cheem rog thiab tus keeb vaj na. Hais rau nej paub peb Hmoob muaj nim no 29 tus ntawv na, ib leeg tau ib tug ntawv na, hais rau nej paub na. Peb Hmoob mas muaj 29 tus ntawv Hmoob, mas hais rau nej paub peb tus ntawv txeem cag, ib tus ntawv vaj, ob tus ntawv soob lwj, peb no yog tus ntawv uas suav los yog ntawv xov tswj zeb. Peb Hmoob tias ntawv xov tswj zeb na. Hais rau nej thiaj paub li ntawd. Es hais li no kom sawv daws cia siab na. Lwm hnub muaj sij hawm mas ho hais dua, hais ib nqe Keeb Thawj Xeeb tawm hnub twg kuv mam li hais cov lus tseem ceeb tshaj no ntxiv rau nej. Yog Keeb Thawj Xeeb tsis tawm lawm kuv yuav tsis hais na, vim tias kuv kuj ntshai tuag thiab. Hais rau nej paub, yog Keeb Thawj Xeeb tawm lawm hnub no kuv yuav tev Hmoob lub qe tom hauv ntej uas fais fab, lauj kaub, tais diav, vaj tse, tej khoom noj khoom haus, qoob loo tsiaj txhu rau Hmoob ne. Thov hais li no xaus.